Hace un año los vecinos del final de la avenida El Río, La Veguita, Macuto, solicitaron a las autoridades realizar la limpieza de la quebrada, cuyo muro de contención está reteniendo gran cantidad de escombros y grandes rocas, pero estos hicieron caso omiso. Vecinos manifiestan que el temor se apodera de ellos, puesto que han visto el desastre que desata esta quebrada cada vez que se desemborda. Por tal motivo le hacen un llamado a las autoridades regionales para que envíen cuadrillas de limpieza para realizarle el debido mantenimiento a la quebrada. Para La Verdad de Vargas, reportó Isaac Morales.